et 1. aprill on Tallinn Music Weekil minu jaoks väga tihe ja eriline, ootamatultki eriline päev, et kolm sündmust on siis minu jaoks, et minu koorilugu tuleb esiettekandele ja samuti esitan täpselt samal ajal plaati ansambliga Heavy Beauty ja mõnevõrra hiljem siis teeme ka väikse suukesi oma kavast kummardus Veljo Tormisele. Nii et kolm ühe hoobiga võib selle kohta öelda. Ma olen koorimuusikaga olnud seotud juba alates lasteaiast, kust mind võeti siis RAM-i poistekoori ettevalmistuskoori ja RAM-is ma laulsin kuni hääle murdeni ja pärast laulsin mitmetes koorides edasi ja olen laulnud palju laulupidudel ja tegelikult ma olen nagu selle maailmaga harjunud ja kuna ma muusikaga ju igapäevaselt tegelen, siis on tekkinud ka mõtteid seda koori tausta nagu midagi sellega nagu teha. Ja antud lugu nüüd päris esimene lugu mul ei ole, et me mõned aastat tagasi tegime Tallinna poistekooriga ja Daniel Erdmaniga ja Saksa saksofonimängiga terve kava, kuhu me ise kirjutasime siis ka mõned lood ja siis kasutasime ka nagu neid lugusid, mida Tallinna poistekoori juba oskas ja me mängisime sinna juurde. Et ma arvan, et see ütleme väga tugev koorimuusika taust, mis meil üldse Eestis olemas on, mingis õiges kontekstis võib olla ka väga huvitav koos improvisatsiooni ja ütleme jatsmuusikaga. Et seda on ju maailmas tehtud, aga no, ma arvan, et kui seda siin nagu katsetada, siis võib tulla ka mingitele nagu uutele tulemustele. Et see tegelikult maailmas ei ole väga läbi kammitud teema. Aga tulles tagasi nüüd selle loo juurde, et jah, Jaan Kaplinski tekstid, tal on sellised just nagu, ma ei teagi, kuidas ilusti öelda, et heietused või nad ei ole enam nagu päris luuletused, sellised natuke rohkem teksti, väiksed lühikesed mõtteterad. Üks neist kõnetas mind ja tekis mõtte teha sellest koorilugu ja tegingi. Ja nüüd ootamatul kombel tuleb see siis ka ettekandele. Kaplinski mõtte või heietuse avarida on, kus on vaikus, sinna koguneb tolm. Et, mõte on siis see, et on olemas veel selliseid vaikseid vanade asjadega kohti, tolmuseid kohti, kus on mõnus oma mõtteid mõelda. Tuleb, et ma loodan, et see kõlab, et ma saan hästi aru, et muusika kas kõlab või kõla, et see on ka minu mõelest ju suure osa nüüdis kaasaegse muusika küsimus, et kas see kõlab või kõla, et mõned lood kõlavad ja mõned lood ei kõla, et ma loodan, et ta kõlab, et see on nagu minu jaoks noh, nagu kõige olulisem, et ma olen kindel, et see esitus tuleb väga hea ja nüüd küsimus ongi see, et kas see mõte nagu töötab või ei tööta, et seda ma veel ei tea.